Jadi riyen mulai Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad itu asu itu tidak punya problem. Di sahabat tidak ada asu kata. Ini asu penjaga kebun, ya ada ternak, ada nopo ternak lah. Riyen nak tiang ada ternak kuata. Orang-orang nopo jenenge bedui-bedui ya ada ternak kata. Sing jaga sangka serigala nopo asu. Nggih ora ana apa-apa, mboten enten masalah mbek asu. Sehingga istilah Quran ketika ditanya, ya Muhammad, sing halal apa wae? Jawabe Allah, mat kandakno sing halal itu sesuatu sing suci atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari. Atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari, di mana hewan yang sudah diajari itu sepandai anjing. Napa mukal. Tapi Imam Suyuti luwih ekstrim, nyontokno ndak standar anjing. Asulah ora apa-apa. Mulane temen iki tafsir ayil kawasib minal kilam. Nggih. Lho ini ngaji lho, ini ngaji tafsir. Ayil kawasib minal apa? Kilam. Kelas sibak Pak Toiri. Kalau terangno, kalau tak terangno fikih. Anjing itu enggak pernah najis dalam semua periode. Kalau terangno niki, Pak. Dari kiai sing entek terus dari ilmu kelas tinggi. Anjing itu tidak pernah najis. Sehingga dulu itu tidak asing. Orang uji anjingnya Ashabul Kahfi ya tidak asing. Memang tidak pernah ada masalah dengan anjing. Tidak pernah ada masalah dengan anjing. Sampai periode sahabat tabi'in, rata-rata sahabat dia punya anjing. Bahkan banyak sahabat yang berkeyakinan nak asu wis ngrumat wedhus satu. Iku sing siji hadiahe asu iku kon mangan. Mergo minangka wedhus utuh dijaga asu sangka serigala. Jadi dikeki napa? Hadiah. Lah Quran istilahno nggih ngoten, wa ma alamtu minal jawarihi mukallibin. Nah niki sampean ngaji tafsir dan saya baca di depan sampean. Artinya saya jujur, tak waca ayil kawasib minal kilab. Iku hewan-hewan pemburu minal kilabi saking napa? Pira-pira asu. Nah niki bayarno masa lalu. Si sahabat riyen nak kepengin entuk kidang utawi kepengin entuk buruan rak anjing diulang kan ngejar napa kidang nggih. Lah cara fikih niku kan hewan halal niku kalih disembelih secara syar'i, dipotong secara syar'i ngene sampean sembelih. Nomor kalih yang mati karena diburu atau kena panah. Jadi misalnya sampean kidang melayu sampean panah mati niku halal gak usah disembelih. Nanti kira-kira krungu ta masalah hukum manusia atau diburu hewan yang sudah terpelajar, dilatih. Itu ya halal. Jadi kalau sampai disembelih. Itu standar. Makanya ketika Nabi ditanya yang halal apa saja, yaitu yang disembelih dan yang dicengkeram oleh pemburu yang sudah dilatih. Wa ma alam tu minal jawar. Jadi ana kidang melayu tawi wonten napa riyen kan kata sapi liar melayu napa libes nopo-nopo melayu sampean panah mati halal atau sampean tangkap lewat hewan nopo dilatih yang terlatih. Lah itu Quran itu sirine itu contohna asu wa ma alam tu minal jawarihi nopo mukallibin hewan-hewan yang terlatihnya sudah kayak anjing. Ini kalau cerita ilmiah, tidak usah ngomong madzhab Syafi'i. Kalau cerita ilmiah. Mau terus mitos tentang anjing itu berlebihan. Ini termasuk Ashabul Kahfi. Suwenenge iku Ashabul Kahfi iku 7. Wa saminuhum kalbuhum. Wonten wong macam-macam. Ora roh jenenge lha kok ditulis ben marah kobong, musalmina tamliko semacam-macam. Tapi wong semono tengahe paling keren ku Kitmir, termasuk ya. Tapi ketika periode Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Ketika Imam Syafi'i itu masih banyak orang rumah asu. Ketika periode Syafi'iyah dan kebetulan mazhab Syafi'iyah itu yang paling dominan di Indonesia. Wong darane asu terus najis. Nggih, darane asu terus napa? Najis. Konsekuensi dari darane najis dijauhi, diburu, dibunuh. Wong cilik kula mateni asu ngrasa ibadah. Jadi desa kula ora ana asu. Ya, untuk konteks Indonesia memang itu. Desa kok ana asune berarti daerah Abangan. Nek ora ana asune daerah san. Jadi buru asu ngrasa napa? Ibadah. Tapi di saat yang sama santri yo mengakui nak kewan Ashabul Kahfi jenenge napa? Asu. Ya ngakoni nak kewan paling pinter napa? Asu. Napa malah intelijen napa kepolisian napa badan narkoba tetap ngakoni hewan paling mudah diajari napa? Asu. Hargane asu niku 1 juta 200 juta iki mboten tak tengene Rusia. Asu-asu
yang sudah terlatih kangge narkoba napa-napa regane napa? Atusan juta. Itu jelas membuktikan ilmiahnya Quran. Karena Quran sendiri ngakui hewan terpelajar contohnya apa? Wa ma alamtu minal jawarihi napa? Bukan iki. Makanya saya bilang, tahu-tahu kita bodoh. Yaitu tadi ketika mazhab Syafi'iyah itu menganggap asu itu najis. Itu terus kita lupa khawasul kalbi. Sirine khawase asu, keistimewaannya padahal itu hal yang tidak bertentangan. Kalau asu itu betul pinter dan istimewa, bener nak atau darani najis, bener mbok sembelih jadi ternak. Nggih mboten. Justru barang istimewa ora perlu dibunuh nggih mboten. Karena istimewa. Lah nek asu halal koyo ana pitik malah disota sate malah cepet entek. Sate jamu. Tapi teng mriki Imam Suyuti itu termasuk orang yang secara ilmiah itu jujur. Beliau itu mazhab Syafi'i. Tapi dalam hal yang kayak ini beliau itu bebas mazhab. Kuri orang yang tidak bermazhab. Makanya beliau tetap nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab itu jamae kata kalbun. Artinya ya asu tenan nih loh. Ya asu sing sampean buru, sing ngrasa ibadah. Nah sampean tangklet. Kenapa mazhab Syafi'i itu menajiskan? Niku asline khilaf. Yang jelas tek ini ngaji ilmiah. Ora urusan cocok ora cocok. Nah menurut zaman cocok ya ora ilmiah. Asli tek hadis tentang asu najis niku ora Nabi nate ngendikan idza walagha ina ahadikum al-kalfu falyasilu napa sabat. Nah Adam dijilat asu. Istilahnya Nabi asli lho. Takokno sing nate ngaji. Istilahnya idza walagha nggih mboten. Kalau Adam dijilat asu. Takokno sing nate ngaji fikih. Istilahnya asli lho. Tek hadis jadi ndak fikihnya lho nggih. Ya kan ya. Tek napa? Hadis. Istilahnya idza walagha ina ahadikum al-kalfu falyasilu napa? Saban. Kalau anjing itu menjilat di antara wadah kamu, falyasilu saban. Basuh ping itu. Asli teken Nabi. Jadi Nabi ngendikan ana istilah jilat, ana istilah ada. Nah iki semari ekstrim niku istilah jilat mbek ada. Wadah itu ada minum, pertama wadah minum, sing kangge ngombe napa wadah dinggo sesuci. Ya terus wonten istihad. Istihad. Imam Malik darani, ngongkon basuh iku ora mesti najis. Barang rusak, barang risi, ndak sampai najis pun istilahnya kon basuh. Sampai di kelambi ra najis, tapi wis rusak nggih kan napa? Basuh. Wis ngono ditambah ada. Ada itu memang sesuatu yang spesial. Mestinya job itu ora perlu umbah, tapi nak jenenge napa jenenge gelas tetep kudu diumbah. Iya betul. Job mobil ora perlu diumbah, rusalah. Tapi nak jenenge wadah nggo minum tetep napa? Diumbah. Karena kaitannya kesehatan dan macam-macam. Makanya Imam Malik tetap ngotot asu itu tidak najis sama sekali. Soal dibasuh 7 kali itu ta'abbud. Soalnya Nabi kalau ngongkon basuh 7 kali. Tapi tidak ada konsekuensi bahwa itu menjadi vonis najis. Ya, kapan-kapan nak sampean kepengin ilmiah, sampean takokno kula bahwa mengke ditulis, mungkin sampean ngaji teng mungkin ya. Masalah sih mungkin tesare menurut Imam Malik tidak najis. Dibasuh ping itu ta'abbudi. Soalnya Nabi mutuskan basuh dibasuh, tapi ra ono akibat itu diarani. Karena secara logika istihad, istilah Nabi itu wadah sampai dilat. Apalagi kalau sampai sekarang menguasai ilmu medis, efek yang ditimbulkan sekedar memegang dengan efek karena dilat itu bedanya ada. Sampai nak gelem ditembak wong wedok. Wong rayu lah demek sampean agak keberatan, nek didilati ya keberatan. Lho dilat itu benten. Kowe gelem demek Mustofa nek didilati itu ora gelem. Lho mboten urusane dilat. Dilat ya dilat. Lho mboten iki cerita ilmiah. Akhirnya Imam Malik memutuskan tidak ada kaitannya dengan najis. Imam Syafi'i mboten. Ayo ora dilat tok demek najis. Lah iku sing martos ekstrem. Akhirnya demek ya najis, ngelus-ngelus ngene apa? Nabi. Tapi secara tekstual hadis itu istilah Nabi sama delok teng hadis-hadis idza walagha ina ahadikum al kalbu fal yasilun apa safa. Wa asal usul cerita ilmu. Wes ngono terus mazhab Syafi'i itu diperparah lagi oleh kenyataan Nabi nate dawuh la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun aw siratun. Omah iku ora ngarah barokah, ora ngarah kelebon malaikat. Sing ning omah iku ana asu utawa gambar.
Akhirnya wong ngomong nasune gak barokah, macam-macam. Terus, tapi ulama yo grogi nafsir malaikat ora mlebu omah sing ana nasune. Ulama nafsir, maksudnya malaikat rahmat. Nah, malaikat azab lancar. Ekstrim. Malaikat mati ya lancar ae. Mergo nak nganti kok eda iku semua malaikat, wong biasa ora ngrama. Malaikat akhirnya ulama dhewe teristihad dene. Akhirnya jenenge istihad dari malaikat rahmat ra bakal mlebu omah sing ana omahe. Dari ulama sufi protes. Wa rahmati wasi'at kulli syai. Ora ana wong ra entuk rahmat iki. Ana asune ora ana asune tetep rahmat. Gimana? Mau kan ulama nafsiri malaikat azab tok. Malaikat azab, malaikat mati bebas. Ana asune lah masuk. Jadi maksud malaikat rahmat itu gak mlebu omah sing ana asune. Nah malaikat azab lancar. Malaikat mati gak apa? Lancar. Tapi sing darani malaikat rahmat gak iso masuk ditentang. Apa petuan asune terus ana rahmate pangeran? Ya tetep ngono kan jawaban. Nyatane wong duwe ati ya kelar mangan, berarti untuk rahmat gitu. Ya kelar ngombe malah kan. Akhirnya ulama-ulama sufi sampean ngaji tentang hikam tentang ihya. Iku bahasa kinaya. Jadi Nabi ngendikan gitu bahasa kinaya. Baitan muradan bihi al-qalbu. Ana kula cerita istihad. Baitan muradan bihi al-qalbu, ati. Terus kalbun muradan bihi at-tama. Au suratun muridan bihi al-khayali. Jadi malaikat itu tidak masuk hati, di mana hati itu ada mental toma, kepengen barang wong. Atau mental khayali. Senengane berimajinasi, berfantasi. Ulama sufi pancen wong istihad tak pek menang-menangi dhewe. Kok anggere di pendapat mesti dialah. Jenenge wong istihad jen wae di pendapat mesti duwe. Wong jenengan apal Quran tak wacana ayat. Alasane nganggo ayat waktu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fatbahu syaitan fakana napa minal ghawin. Walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a. Terusane seperti fama salhu kama salil kalbi intahmil alaiyal has au tatrukhu napa ya wong alim sing ra iso nglakoni ilmune iku wong-wong alim sing ngrasa abadi ning bumi iku kaya asu kama salil kalbi la asu iku piye intahmil alaiyal has au tatrukhu ya mbok sentak ya melet ora mbok sentak ya melet ulama nafsiri toma asu iku di penyakit napa toma. Jadi ulama sufi dengkon maksudnya asune ngono iku to. Jadi wong Islam iku atine ra ngarah digoni malaikat, nak atine de mental toma. Mun sakniki sampean dek mazhab Syafi'i napa gaya bebas. Lha kula saya enggak dalam konteks saya sekuler atau modern enggak. Saya ngaji Mahali, ngaji Wahab. Jadi ketika saya modern, artinya punya banyak pilihan, pancen mergo ngalim ora perkara bid'ah bos. Mboten perkara aneh mboten. Saya punya akurasi ilmiah teng dene mazhab fikih, sampean maca teng Al-Mazhabul Arba'ah napa teng Mahali, teng enak wonten keterangane dari Imam Malik asun hadis itu. Mboten, zaman ngaji nggih. Ngaji to. Mboten. Ya karena itu tadi, ketika Nabi ngendikan itu istilah teks aslinya itu idza walagha nak dilak wis dilak disebut ada lho ini kan dua hal yang memang diperlakukan secara beda nggih to nggih sampean ditembak Mustafa gelem nak dilak ora terus ada itu ada ngombe jogan kena telek utawa garasi mungkin ra mbok umbah tapi nak ada ngombe meneh tek telek debu sampean umbah. Kalau gitu udah harus se ekstrim itu gitu lah. Artinya macam ada ya pantas itu. Orang kudu atu dari bayangannya orang kudu atu. Umpama pas iku sing dilat pitik utawa kebun abilah bar dilat kebun bah itu ngomong. Nggih mboten kira-kira. Ngaji go ngalim ben pengalaman. Awalan ini Imam Suyuti tetap wani nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab itu jamae kalbun. Artinya apa? Asu. Cara wong Syafi'iyah, cara kiye jujuran sirawani. Kalbun wis pantangan nek kalbun. Tapi Imam Suyuti tetep nyantokno minal kilab. Niki Imam Suyuti lho.
Minal kabur nabi. Ya karena memang nggak ada kesepakatan kalau anjing itu nabi. Ya, terus tahu-tahu ada Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Syafi'iyah itu orang-orang Syafi'i itu anti sama anjing. Ya karena dihukumi nabi. Ya itu jenis ijtihad. Jadi Imam Malik menitik beratkan pada dilat bi'ada. Dan dilat bi'ada itu memang ekstrim. Imam Syafi'i betul. Nak dilate wae najis liyane ge melok. Jadi masalah ijtihad itu pancen repot. Jadi kados ngeten wong masalah ijtihad. Yang jelas apapun bedanya ulama itu menunjukkan bahwa Quran itu lebih jujur, lebih objektif. Bahwa anjing itu hewan yang mudah dilatih. Sehingga Quran mengistilahkan hewan pemburu yang mudah dilatih istilahnya wa ma alamtum minal jawarihi napa mukallibin, hewan-hewan yang sudah menganjing, yang sudah berkarakter kayak anjing, artinya terpelajar. Yang jelas sekarang secara faktual, secara realitas begitu. Yang namanya kepolisian, narkoba atau apa saja itu tidak bisa mengiri makhluk jenis apa? Anjing. Kaman sebulan kucing bajari ra itu. Masa buat rumah 10 tahun untuk menyolongi wak. Lawang Islam luwih hebat ambek kucing. Nasibe kucing apik. Ceritane itu dari Nabi kucing turu ning sajadah digunting demi napa? Kucing. Tapi wong pancen karek anut selerane. Padahal ceritane asu ora kurang terhormat. Ashabul Kahfi di rumatan sitok nggih napa? Asu. Tapi cerita itu ndak mengurangi. Ciri asu wae wong dolim. Mana budi-budi ke daerah santri ana asune, ke daerah apa kan? Ana asu. Ya ampun saniki mun ngoten, iku juga lho ngono, tahu-tahu begitu. Sampeyan wani spekulasi dadi kiai rumah asu. Ora daerah niki asu. Wong orang mata asu wis darani oke ya. Asu ya. Tapi yang jelas asu itu dipakai 2 kali dalam Quran. Menyangkut kecerdasan itu ya diakui, tapi watak tomak ya diakui. Itu tadi waktu alaihim nabal ladina apa? Atena wa ayatina fansal khaminha fa'at bau syaiton fakana apa? Minal ghawin. Walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlasa ilal ardi wattaba'a hawa. Famasaluhu kama salil kalbi. In tahmil alaihi alhas aw tatruhu napa? Nah, itu cerita mazhab fikih itu ngoten niku tentang asu. Nah ini secara fikih ngoten niku. Jadi hewan-hewan yang ditangkap oleh hewan pemburu anjing itu tidak apa-apa halal. Ini ku zaman kuno nu tiang nak ngejar kidang niku menyuruh anjing kan ngejar. Namun ketangkap anjing meskipun nanti dalam keadaan mati hukumnya halal. Asal saat melepas anjing itu membaca bismillah dan hewan yang disuruh buru niku sudah terlatih. Dan itu menurut Imam Suyuti hewan itu tidak masalah meskipun itu anjing. Jadi sampean rasa takut. Najis. Yang jelas harus dibasuh. Jadi sampean yo ngene. Ketika dihukumi suci apa ora mbok basuh ki apa tenung jenenge didilatasi mbok basuh kaya sampean ape ngombe gelasem didilat kebo, terus didilat sapi. Kira-kira mbok basuh riyen, Bu. Basuh. Ngaku ngombe cara sedhi apa-apa rugen tak. Pak basuh gitu. Orang cakep. Jadi waktu itu biasa mawon wong berlebihan. Mukallibin. Kang wis menganjing sing diperilaku asu. Halon teh mukallibin iku hal mingkal labtul kalbat tasbih. Kalab tu wis nglepas kaya asu ingsun al kalba ing asu bitasbih. Arsal tuhu ala sayyid. Tegese wis nglepas ingsun hu ing kalbu ala sayyid ing atase buruan. Tu'allimuna hunna. Kang mulang sira kabeh hunna ing kilab. Lafat tu'allimu hunna halun dadi hal min domiri mukallibin. Sangking khali ndomir mukallaf. Tu'at dibuna hunna. Tegese wis mulang sira kabeh hunna ing kilab. Mimma allamakumullah. Mimma sing perkara alam kang mulang kuming sira kabeh sapa apa. Min ada bisaidi sangking pira-pira tata kramane peburuan. Yen wae hewan sing halal kalih cara syariat. Hewan sing disembelih kalian hewan yang dibunuh atau dimatikan oleh hewan pemburu yang sudah dilatih. Jadi riyen zaman periode kuno niku misalnya berburu kidang napa berburu gribes napa berburu napa banteng niku
ngongkon asu kan buru. Mungkin nak dipateni mati dia tetap halal. Terus ane yo cerita fikih murni. Terus wong pertanyaan mulai. Nak ketepil sepundi yai. Nak bedil jas sepundi. Aku lho gak ada paman seneng bedil ya hampir mati tetap dipangan. Dari alasannya kan dulu itu memang gitu. Jadi misalnya kidang cara fikih pancen halal. Kidang sampean panah terus mati. Cara fikih no? Halal kan gitu. Meskipun ora sempat disembel. Saiki wae anane kan gak panah. Bedil. Bedil angin tembak. Cara sampean halal to. Bedil angin. Mati. Nah cara gue mati loh. Manuke langsung mati halal. Lho ora suwi cerita ilmu. Halal. Halal. Ya mesti betul nama angkat. Halal. Bedil. Rata-rata nak kiai Jawa niku khilaf. Alasane ngeten nggih. Wonten kiai sing darani iku haram mergo tumpul. Artinya tumpul itu gak landep. Dari kiai darani ukuran landep itu apa? Ora iso tembus. Dadi kiai sing darani ra landep ya cara ya lucu. Mergo ukuran landep itu apa? Oh nyala tembus. Nak barang tembus apa barang landep ya lucu. Tapi terus akhirnya walhasil kiai Jawa nganti saiki khilaf. Nah, mereka darani orang sing halal darani. Nah, cara kiai kula lucu. Wong bakat ngono wis kelar nyate. Nyate nak karwan khas. Mesti ra kelar nyate. Ora kelar tuku yak pitik. Judul lah kiai-kiai sing ngilafno ngoten yen kiai-kiai sing ngijek di hobi bakat-bakat sing sepele-sepele. Dadi cara kiai kula nak darani mesti wong bakat ngene iku ora tau napa nyate. Uripe gak makmur. Jadi ora diapati fikih, tapi sosial masyarakate. Mereka dia nyata gitu. Teman amur ngaji kita fikih atau ngaji muin wahab. Itu ulama tertentu sampai masalah-masalah cilik-cilik dibakar. Misalnya hasarat. Ini cerita fikih gitu. Sekali-kali ngaji fikih. Cara mazhab Imam Malik kan hewan yang haram itu tidak ada kecuali khinzir. Yes. Cara mazhab Imam Malik yang haram itu hanya satu di dunia yaitu khinzir. Celeng babi. Hewan loh gitu. Terus dan hewan sing dinabin mikhlabin yaitu sing duwe paruh kuat utawa sing duwe cengkraman kuat. Terus tapi Imam Malik dhewe ora roh contone, Imam Syafi'i ora roh contone. Wong nate wonten kiye nyonto dibantah. Cengkraman kuat itu piye? Contone kok bido. Bido nak nyengkrem kuat, pancen bido kuat iki kuat alap-alap nggih. Dan nek saiki manuk cendet kutilan sing cilik-cilik niku ora kuat. Tapi ana kiai sing nyuwun aku kuat tak cara hewan sak level kanggo laler utawa kanggo ulat sing dadi makanane ya kuat nyatane mati tenan. Sono kiai sing bantah meneh. Lah pancen carane mangan kudu duwe cengkraman kuat kok ora oleh kuat. Ora gantung mangan dekne mangane kudu berburu. Ya itu terus khilaf. Tapi yang jelas khilaf itu tidak ada selesainya. Makanya Imam Malik darani semua hewan liyane khinzir itu halal. Terus diperkuat sampai ayat kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imiyat amuhu illa ayakuna maitatan al damam masfuhan aw lahma khinzir. Nggih. Terus aufiskan uhilal ghairihi wa menyangkut nyebute. Tapi yang jelas kewan disebut yang mesti haram itu mati, batang. Nggih. Jadi itu ada wahyu, saya tidak menemukan sesuatu yang haram yang akan dimakan oleh seorang yang makan ala ta'imiyat amru illa ayakuna mai tatan kecuali itu badan nggih audama masfuhan atau gedhe cara Jawa dideh awlahma khinzir utawa badan aufiskan uhilla li ghairillahi atau hewan halal tapi saat menyembelih diperuntukkan berhala namanya yubihat bi bismillah dipotong tanpa nyebut nama Allah. Itu yang disebut Quran tetap baku untuk daging tetap awlahma apa khinzir. Sehingga Imam Malik darani mangan daging asli mau makruh tok. Banyak lah hasarat. Kados kuwadal, kados ulo. Wis pokoke standare ngerek ora apa-apa mangan ulo panganan kono tikus. Lha iki sampean lho nggih mboten. Sampeyan nak madzhab Malik ngoten lho, sampeyan nak ngaji zaman ngaji begini nggih mboten. Tak krungu mbok madzhab Malik kok sing haram. Hampir enggak ada gitu madzhab napa? Malik hampir enggak ada. Terus madzhab Syafi'i dua kaidah sing dadekno hampir semuanya haram. Imam Syafi'i di kaidah
kullu hayawanin lam yarid nasun bitahlil wala bitahrim. Fakul lumat tahbasadul arok wa tiba asalimah bahwa haramun. Ini asli tek dawi Imam Syafi'i. Setiap hewan yang tidak ada kejelasan zaman Nabi halal atau haram. Ya, setiap hewan yang tidak ada kepastian halal atau haram zaman Nabi. Dan hewan itu secara tradisi Arab dianggap jorok. Tahbasadul arok. Wa tiba asalimah. Dan orang yang masih waras juga menganggap jorok. Maka haram. Tiba asalimah. Jadi tiba salimah mulai sampean roh cacing jijik ya haram. Nah, tapi wong mapalar atau jijik. Halal. Jadi itu ukurannya relatif lagi kan kalau pokoknya nak watak sing waras iku darani iki. Nak wong Jawa rata-rata sepakat kan cacing nggih. Enggak terus kena fungsi terus ilang jijike. Marai penyakit mah mari. Mulai bolak-balik mata. Ilmu agama sebenarnya ku entek. Mergo ketika secara sain itu dilawan, itu sebenarnya ilmu agama nyorok. Misalnya ngeten, agama ngaramno ulo, kowe kiai ngotot ngaramno ulo. Bareng ana seorang peneliti atau seorang ahli medis menyatakan ulo fungsine ngene-ngene, gunane ngene-ngene. Terus kowe terus ngono kok haram. Jadi mulai dhisik nasib ilmu agama dilawan mbek ilmu rasional. Mulai riyen zaman Nabi gitu. Iki misalnya ngaramno ulo, bareng ngono ana penelitian, ulo kena ngene-ngene fungsine, ngono kok haram, iman kan ngono. Kok sampean nyesali asu najis itu. Wong hewan sehebat itu, sefungsi itu kok darani lah. Lah sebenarnya agama nganti kiamat ngono. Nasibe ngoten. Musibah nggih ngoten. Semua teori pengetahuan itu arahnya tidak nyebut Allah. Mulai minggu-minggu ini kula sukani ilmu. Minggu-minggu niki kula mikir. Pas munajat teng pengiran, saya tidak mikir di depan kiai atau di depan jenengan. Saya pas munajat dengan Allah itu mikir. Ayat Quran sing ana gunane melafat Allah tok. Sing iso bedakno. Ini kan wonten sing ngapal Quran iki, sekseni omongan kula. Karena ketika Allah tidak disebut, iku teori Quran itu mirip kok teori ilmu alam. Misalnya saya contohkan ngeten. Manusia itu dari kecil lemah. Ketika lemah rodok gede kuat. Pas ruhin kuat-kuat umur 30 tahun. Engko nek wis tuwek nunuk-nunuk menangnya betul. Itu secara teori sosial, kenyataannya memang gitu. Secara teori medis ya begitu. Secara teori struktur tubuh ya memang begitu. Sehingga orang Rusia mengatakan begitu, PKI yang mengatakan begitu, orang Amerika mengatakan begitu, orang Cina mengatakan berarti Quran tidak menambah ilmu. Di mana Quran mengatakan Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin tsumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan tsumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah itu yang menciptakan kamu dari lemah, setelah lemah menjadi kuat, setelah kuat menjadi lemah lagi. Sing iso bedakne lafaz Allah iku wong Islam meyakini nek ngono iku kersane Allah iso bedakne Allah tok. Kulo sampe sujud temuran sangi syukur kulo. Sing iso bedakne ilmune Quran ora nyebut Allah tok niku. Mergo andekan gak ana unsur Allah iku wong PKI ya ora ngono iku, wong cilik sithik gedhe bedigasan ABG ber kok tuwek meneh nuno-nuno ndredeg. Iku ora usah Quran lah ya mesti ngoten. Nggih mboten. Sing iso bedakne disebut kata Allah niku. Ya iku wong Islam unsur ngono niku krana